Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Տունին մէջն եմ, ուր իմ մայրս եւ հայրս հոս կ'ապրէին, անշուշտ, մամայիս տունն է, եւ շատ կը սիրեմ, քանի որ ամէն կողմ համարներով լեցուն, ամէն կողմ Տէրոջը խօսքով լեցուն, եւ կը քաջալերուիմ, երբ որ փիանոյին քով կու գամ, քանի որ իմ պարագաներս այս շաբաթ, որ շատ դժուար պարագաներէ անցայ, նոյն ատեն ուրախութեան ժամանակներ, իմ մօրս 91-րդ տարեդարձը տօնեցինք եւ կ'ուրախանանք, որ Տէրը տուաւ մեր մաման, որ մինչեւ 91 տարի, եւ չենք գիտեր քանի տարի ալ պիտի տայ իրեն, բայց կ'ըսէ, եւ մեր մարդուն օրերը 70 տարի են, եթէ զօրութիւնով 80 ըլլան, տակաւին աշխատանք ու ցաւ է անոր արդիւնքը, բայց փառք կու տանք Տէրոջը, եւ այս շաբաթ մի քանի անգամ աս երգը, թէ մօրաքոյրիս անկողինին քովը, թէ ալ մամային հետ, թէ ալ ես մինակս շատ անգամ կ'երգէի, եւ այս երգը որ միտքս եկաւ, այս առտու երբ որ ըսի որ պիտի նստիմ եւ փիանօ պիտի նուագեմ այս երգը, ըսի կ'ուզեմ որ բաժնեկցիմ ձեզի հետ, քանի որ շատ զարմանալիօրէն Տէրը սիրտս կը լեցնէ ուրախութիւնով, երբ որ կը յիշեմ որ ինքը մեր հովիւն է, ինքը մեզ կ'առաջնորդէ, ինք մեր առջեւէն կ'երթայ։ Այսօր մէկուն համար որ կ'աղօթէի, ըսի որ Տէրը խորտուբորտ տեղերը վերցնէ, քանի որ կ'ըսէ որ ինք քու առջեւէդ պիտի երթայ եւ հովիւը կը բանայ ճամբան իր ոչխարներուն համար, որպէսզի անոնք երթան, որպէսզի կերակրուին, որպէսզի ջուր խմեն։ Երբ որ թռչունները կը տեսնենք, կը յիշենք որ Տէրը անոնց հոգ կը տանի։ Այս բաներով երբ որ սկսայ խորհիլ եւ եկայ փիանոյին եւ այս երգը միտքս եկաւ, իմ Տէրս ինձ կ'առաջնորդէ, իր սուրբ ձեռքովը զիս կ'ուղղէ, ուր որ ըլլամ, ինչ որ ընեմ, առաջնորդող ձեռք կը տեսնեմ։ Իմ Տէրս ինձ կ'առաջնորդէ, իր սուրբ ձեռքովը զիս կ'ուղղէ, ուր որ ըլլամ, ինչ որ ընեմ, առաջնորդող ձեռք կը տեսնեմ։ Կ'առաջնորդէ, կ'առաջնորդէ, իր սուրբ ձեռքովը զիս կ'ուղղէ։ Ես աշակերտ միշտ գտնուիմ եւ հետեւող հաւատարիմ։ Եւ երբ որ այս երգը կ'երգէի, ուրիշ երգ մը միտքս եկաւ, որ կանանչ պարարտ արօտներ հեռի, հեռի, կ'առաջնորդէ Տէր զաւակներ, զով ջուրերու քով, հեռի, կ'առաջնորդէ Տէր զաւակներ։ Ոմանք հեղեղէն, ոմանք ջուրէն, սակայն ամէնն ալ իր արիւնէն։ Ոմանք վիշտէն թարմ, բայց Տէրը կու տայ երգեր գիշերուան, երգեր ցորեկուան։ Տէրը ինքն է, որ մեզ կ'առաջնորդէ, եւ երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդայի այս առաւօտ, 119-րդ Սաղմոսը երէկ վերջացուցի, անգամ մը եւս ուզեցի այդ վերջին համարները կարդամ, որովհետեւ շատ օրհնեալ համարներ են։ 119-րդ Սաղմոսը ամենէն երկար Սաղմոսն է, եւ ինծի համար բաւական ժամանակ տեւեց կարդալը, եւ երբ որ հասայ վերջին համարներուն, 170-րդ համարը կ'ըսէ. «Թող իմ աղաչանքս քու առջեւդ ելլէ, քու խօսքիդ համեմատ փրկէ զիս»։ Իմ շրթունքներս օրհնութիւն պիտի բխեն, վասն զի քու կանոններդ սորվեցուցիր ինծի։ Երբ որ Տէրոջ կանոնները կը սորվինք, այո, անցեալ օր սկսայ խորհիլ, ըսի որ Տէր Յիսուս, դուն կ'ըսես որ պիտի չի վախնանք գիշերուան զարհուրանքէն ու ցորեկը թռչող նետէն, 91-րդ Սաղմոս եւ 5-րդ համարը։ Ինչո՞ւ համար, քանի որ 91-րդ Սաղմոս առաջին համարը կ'ըսէ. «Բարձրելոյն ծածկոցին տակ բնակողը Ամենակարողին հովանաւորութեանը թեւերուն տակ պիտի հանգչի»։ Անոր համար պիտի չի վախնանք։ Անոր համար պիտի չի վախնանք։ Երբ որ կ'ըսենք երեկ, երբ որ մամային հետ FaceTime-ով Արուս Մոկկուրին հետ կը խօսէինք, մենք համարներ կ'ըսէինք, ինքն ալ իր շրթունքներով մեզի հետ կը հետեւէր, սկսանք ըսել նորէն. «Աստուած մեր ապաւէնն ու զօրութիւնն է, նեղութիւններու մէջ խիստ օգնական կը գտնուի»։ Անոր համար պիտի չի վախնանք, թէեւ երկիր փոխուի, թէեւ լեռները ծովերուն մէջտեղը ձգուին։ Վերջը ուրիշ համար մը կայ, կարծեմ 5-րդն է այդ 46-րդ Սաղմոսին, որ կ'ըսէ. «Աստուած անոր մէջ է, անիկա պիտի չի զարհուրի։ Աստուած անոր պիտի օգնէ առտուանց կանուխ»։ Հոս ալ կ'ըսէ որ պիտի չի զարհուրիս գիշերուան զարհուրանքէն, վախեր որ կու գան գիշերուայ ատեն, քու մութ ատեն ժամանակները քու կեանքիդ մէջ, վախեր կու գան, ես ալ շատ վախեր կու գան, եւ երբ որ քունդ կը փախցնես, կը գիտնաս որ Տէրը մեր մէջն է, պիտի չի վախնանք գիշերուան զարհուրանքէն ու ցորեկը թռչող նետէն, ոչ ալ մութ տեղը պտտող ժանտա մահէն ու կէսօրուայ ատեն սատակեցնող հարուածէն։ Անոր համար պիտի չի վախնանք, քանի որ մենք բարձրելոյն ծածկոցին տակ կը բնակինք։ Երբ որ կ'ուզես Տէրոջը թեւերուն տակ բնակիլ, երբ որ կ'ուզես ինքը քեզի հոգ տանի, քու հովիւդ, եւ հովիւին կը հետեւիս, հովիւին հօտէն չես հեռանար, քանի որ կ'ուզես Յիսուսի ձայնը լսել, Յիսուսի ձայնը գիտնալ, եւ երբ որ իրեն մօտ կը կենանք, իր ձայնը կը լսենք եւ կը խօսի մեզի, այն ատեն կը յիշենք որ Յիսուս ըսաւ. «Իմ մէջս կեցէք, ես ալ ձեր մէջը կենամ, որպէսզի Հօրմէն ինչ որ խնդրէք, տամ ձեզի, եւ առանց ինծի բան մը չես կրնար ընել»։ Եւ երբ որ այսօր, երբ որ այս Սուրբ Գիրքը անգամ եւս բացի, եւ ըսի որ Երեմիայի այդ համարները որ շատ կը սիրեմ, Երեմիա եւ ողբ Երեմիա, իր ողբի համարները, ողբ Երեմիա եւ 3-րդ գլուխ, որ բացեր էի, բայց կ'երեւայ թէ Սուրբ Գիրքի մէջէն երբ որ բան մը կը հանեմ, ուրիշ տեղ մը կը դնեմ, ես ալ կը շուարիմ որ ճիշդ ուր էի, բայց գիտեմ որ տեղը ուր է։ Ողբ Երեմիա 3-րդ գլուխ, ճիշդ հոն գրեր եմ որ հօրս հետ այս համարները կարդացինք գրեթէ ճիշդ 10 տարի առաջ։ Եւ երբ որ կը կարդայի, Երեմիան ողբ կ'ընէ, ողբ կ'ընէ, կ'ըսէ որ 3-րդ գլուխը ճիշդ մէջտեղն է ողբ Երեմիային, կ'ըսէ որ ասիկա միտքս կը բերեմ, անոր համար յոյս կ'ունենամ։ 21-րդ համարը։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ կը սկսի ըսել որ զիս դառնութիւններով կշտացուց, նաեւ ակռաներս խրճելով կրատրեց, զիս մոխիրով ծածկեց, այնպէս որ իմ հոգիս խաղաղութիւնէ հեռացուցիր, բարիքս մոռցայ ու ըսի. «Կորսուեցաւ իմ զօրութիւնս եւ իմ անկալութիւնս Տէրոջմէն»։ Հիմա մենք ալ բաներ կ'ակնկալենք Տէրոջմէն, որ հրաշքներ կը սպասենք Տէրոջմէն, բայց մենք չենք գիտեր որ Տէրը ինչպէս պիտի պատասխանէ, բայց կը խնդրենք, կը սպասենք իրմէ, քանի որ ինք ըսաւ. «Խնդրեցէք», մենք կը խնդրենք, բայց հոս կ'ըսէ որ Երեմիան, այո, խնդրեցի, Տէրոջմէն ակնկալութիւն ունեցայ, բայց իմ ակնկալութիւնս Տէրոջմէն կորսուեցաւ, իմ զօրութիւնս եւ ակնկալութիւնս կորսուեցաւ։ Կարծես թէ ես իմ տետրակիս մէջ կը գրեմ կոր այս համարները, վիճակներէ որ կ'անցնինք կոր այս մի քանի օրերը, դժուար վիճակներ, եւ կ'ըսէ. «Իմ հոգիս միշտ կը յիշէ զանոնք, այդ դժուար վիճակները, իմ ներսիդիս, եւ կը նուազանայ, կը տկարանայ եւ զօրութիւնս կորսուեցաւ», բայց վերջը կ'ըսէ 21-րդ համարը. «Ասիկա միտքս կը բերեմ, անոր համար յոյս կ'ունենամ, Տէրոջը ողորմութիւններէն է որ չի հատանք, վասն զի անոր գթութիւնը չպակսեցաւ։ Անոնք ամէն առտու կը նորոգուին, քու ճշմարտութիւնդ մեծ է։ Անգլերէնով կ'ըսէ քու faithfulness, քու մեզի հանդէպ ունեցած Տէրը մեզի երբեք չի ամօթով ձգեր, ինքը հաւատարիմ Աստուած է։ Տէրոջը հաւատարմութիւնը չի փոխուիր, նոյնը կը մնայ, բայց չենք գիտեր մեր պատասխանները ինչպէս պիտի առնենք։ Այո, կ'աղօթենք, կը սպասենք, կ'ակնկալենք Տէրոջմէն, յոյսով կու գանք Տէրոջը, բայց ինչ որ ըսէ, գիտենք որ բարի է մեզի համար։ Տէրը բարի է իրեն ապաւինողներուն ու զինք փնտռող հոգիին։ Տէրոջը փրկութեանը սպասելը եւ լռութեամբ յուսալը աղէկ է։ Ուղղակի այս համարները, երբ որ անգամ մը եւս Տէրը միտքս բերաւ այս առաւօտ, եւ երբ որ ուզեցի կարդամ ձեզի, այո, քիչ մը հայերէն այս Սուրբ Գիրքները, որ հին ատեն որ տպուեցան, քիչ մը դժուար է բառերը ինծի համար, ճիշդ գիրերը որ յստակ կերպով կարդամ, բայց Տէրոջը պատգամը հոս է, Տէրոջը հաւատարմութիւնը մեզ կը քաջալերէ, քանի որ կ'ըսէ որ իմ հոգիս ըսաւ. «Տէրն է իմ բաժինս, այս պատճառով անոր պիտի յուսամ»։ Այո, իրեն ապաւինողներուն եւ զինք փնտռողներուն հոգին Տէրը փրկութեանը կը սպասենք Տէրոջը, ինքը մեզի կ'ուզէ որ այդպէս յուսանք իրեն։ Տէրոջը յուսանք մեր վիճակներուն մէջ եւ այո, շատ դժուար վիճակներէ կ'անցնինք բոլորս ալ։ Երեկ մայր մը եւ իր աղջիկը, որ շատ կը սիրեմ իրեն, իրմէ text առնեմ եւ չէի ճանչնար զիրենք, Մարալ է անունը, երբ որ եկան եկեղեցիէն, ժողովէն վերջ, ըսաւ որ ես Մարալն եմ եւ սկսայ խորհիլ որ որ մէկ Մարալը, ուրտեղէն, ով ես գիտեմ իրեն, եւ երբ որ ըսաւ որ այս ալ մամաս է, բերեր եմ մամաս, այն ատեն գիտցայ որ, օ, Մարալը եւ իր մայրը, որ ինծի միշտ text կ'ընենք, իրարու հետ աղօթք կը խնդրենք իրարմէ, այնչափ ուրախացուցին ինծի։ Տէրը մեր վիճակներուն մէջ, որ դժուար վիճակներու կ'անցնիս, մէկէն տեղէ մը քեզի գաւաթ մը ջուր կու տայ մէկը, որ կ'ըսէ որ խմէ ասի, մէկ վայրկեան հիմա շունչ առ եւ աս ջուրը խմէ, այդպէս եղաւ ինծի համար, եւ այդպէս է, երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդանք եւ կը կարդանք որ, այո, Երեմիան ալ դժուար վիճակներէ անցաւ, Եսայեան ալ դժուար վիճակներէ անցաւ, ըսաւ, երբ կրակներէն անցնիս, Տէրը քեզի հետ պիտի ըլլայ, քանի որ Տէրը քեզ անունով գիտէ։ Եսայեայ 43-րդ գլուխը, եւ Սաղմոսի մէջ կը տեսնենք որ Դաւիթն ալ շատ դժուար վիճակներէ անցաւ, բայց բոլորին մէջ կը տեսնենք որ Տէրը զօրացուց իրենք, Տէրը յաղթութիւն բերաւ իրենց եւ Տէրը պատասխանեց իրենց աղօթքները, որպէսզի մենք Տէրը փառաբանենք։ Ես ալ կը փառաբանեմ այսօր Տէրը, քանի որ այսօր նոր օր է, ինքը նոր օր ստեղծեր է, մեր քայլերը ինքը կ'առաջնորդէ կոր իր ուզածին պէս։ Տէր, կ'ըսեմ, միայն քու ձայնդ սորվիմ, քու ձայնդ լսեմ, քեզի հետեւիմ, եւ ես քու ոչխարդ եմ, Տէր, ոչխարներուն անունը գիտէ Տէրը, եւ մենք ալ իր ձայնը լսելով իրեն հետեւինք, քաջալերուինք իր խօսքովը, եւ երբ որ այս տունին մէջն եմ, անշուշտ ուրախութեան անկիւններ գիտեմ, որ օ, հոս աս ըրինք, հոն ան ըրինք, եւ մի քանի օր առաջ, երբ որ եկայ եւ հօրս աթոռը ճիշդ հոս է, հօրս աթոռին վրայ նստայ եւ բացի Տէրոջը խօսքը, որ սերտողութիւնս ընեմ, ըսի որ Տէր, ինծի ինչ ուրախութիւն է, որ հօրս աթոռին վրայ նստեր եմ եւ սերտողութիւն կ'ընեմ։ Այո, հայրս Տէրոջը քովն է հիմա, քանի որ ինքը շատ գործեր ըրաւ, եւ երբ որ մարդոց կ'ըսեմ, այո, ես Սամուէլ Դոկտորեանին աղջիկն եմ, կը զարմանան երբեմն, եւ երբեմն ալ կ'ըսեն որ այո, լսեր ենք քու հօրդ մասին, եւ ինծի համար ուրախութիւն է, որ ինքը քարոզեց Տէրոջը խօսքը, եւ հիմա ես ալ կ'ուզեմ որ ուր որ Տէրը դուռը բանայ, նոյնիսկ եթէ ճաշարանի մը մէջ, նոյնիսկ եթէ խանութի մը մէջ, նոյնիսկ եթէ օդակայանի մը մէջ, Տէրոջը խօսքը տամ, քանի որ երբ որ Տէրը զիս կը լեցնէ եւ ինծի քաջալերութիւն կ'ըլլայ, ես ալ ուրիշը քաջալերելով ես կ'ուրախանամ, ես կը ջրուիմ։ Երբ որ մենք կը ջրենք ուրիշները, իրենք ալ մեզ կը ջրեն, ատի ուրախութիւն է իմ սրտիս, եւ Տէրոջը խօսքի մէջ կը գտնեմ իմ զօրութիւնս։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։